Võib-olla ma ei ole veel piisavalt vana, et kõike detailideni mäletada. Ja meenub see, et vanematel oli kiire, eriti emal. Isal oli nagu rohkem aega, emal oli rohkem kiire. Aga ometi meil oli emaga üks mingis mõttes hästi tavaline asi, mida me koos tegime või asi, kus mina sain aidata. Tundsin, et ma olen vajalik. See oli kartulisalati hakkimine. Sest et sellel ajal, kui mina üles kasvasin 80-ndatel, ei läinud ükski pidujaga sünnipäev mööda ilma kartulisalatita ja see oli siis see töö, kuhu ema mind appi kutsus. Esimese hooga meenub munalõikur, mis oli kindlasti minu töö ja vahel oli vaja vennaga selle munalõikuri pärast tülitseda, see mis siis munad viiludeks tegi. Aga hiljem siis usaldati mulle ka kuubikute lõikamine. Ja selle juurde käis, eriti kui seda kartulit lõigata, siis oli alati majoneesi purk kõrval. Siis ma ema kõrval õppisin sööma seda keedu kartulit majoneesiga. Ja nüüd me tegime üle väga pikka aja uuesti kartulisalatit koos. Mina tegin seda nüüd täiskasvanuna umbes teist korda elus. Ema aitas mind, rollid olid vahetunud ja mina tõrelesin kogu aeg temaga, et tükid on liiga väikesed. Samas mäletan, et ema tõreles minuga alati, et tükid on liiga suured. Nii et meie arvamus kartulis alati tükkide suurusest on erinev, aga selline tore ühine tegevus on meelde jäänud. Ja siin kohal just mõtlengi, et peaks ise emana ka rohkem vist lapsi kaasama köögis tegevustele. Läbi lihtsate asjade saab teha tegelikult asju koos.